Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ тӑван халӑхӑн авалхи культурипе паллаштаракан интереслӗ курав йӗркеленӗ. Паллӑ ӳнерҫӗ Сергей Патшин пирӗн несӗлсен авалхи пуянлӑхӗн вӑрттӑнлӑхне уҫса парать. Сергей Патшин пурнӑҫӗ тӑршшӗпе Чӑваш Енрен аякра пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та хытӑ тунсӑхланӑран хӑйӗн сӗм авалхи йӑхӗн йӑл-йӗркисене сума суса пир ҫине ӳкерет. Маларах вӑл йывӑҫран кӳлепесем касса кӑларнӑ, натюрмортсем те тунӑ. Унтан вӑл цифрӑсемпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Кашни ӳкерчӗк ҫынна чӑваш халӑхӗн историне каласа парать тата нумай вӑрттӑнлӑх упраса тӑрать. Вӑрттӑнлӑхне вара кашни ҫын хӑйӗн тавра курӑмне тата шухӑшне кура уҫать. Ҫак ӳнерсем ҫинче ӗнтӗ эпӗ картинсем ҫинче кӑтартма шутларӑм хамӑр халӑхсемшӗн тӑрӑшмалли вӑйлӑ картинсем. Кашни ҫын кӑкӑрсем килес ҫак картинсем патне, вӗсем пӑхаҫҫӗ, вӗсем хӑйсем валли вӑйсем илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта нумайрах пӑхса тӑрсассӑн пӗтӗм вӑрттӑн вӑйсем мӗнле илмеллине, мӗнле пурнӑҫ тумаллине, мӗнле сывлӑх тумаллине веҫ кунта ҫырса кӑтартнӑ ҫак картинсем ҫинче. Ахаль япаласем тата ҫынсемсӗр пуҫне картинӑсем ҫинче цифрӑсем те пур. Сергей Патшин ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вӗсенче вӑрттӑнлӑх упранать. Хайлавсем ҫине пӑхакан ҫын хӑйне кура хӑйне евӗрлӗ хӑват илме пултарать иккен. Куравӑн савӑнӑҫлӑ уҫӑвне республикӑри паллӑ ӳнерҫӗсемпе искусство ӗҫченӗсемсӗр пуҫне Чӑваш Енри культура министрӗ Вадим Ефимов та килчӗ. Хӑш-пӗр япаласене паянхи кун тӗлне наука, техника аталанса пынӑ май эпир япаласене вӗсене урӑхларах ӑнланатпӑр пуль. Ну, эсир паян каласа пани, эсир хӑш-пӗр япаласем ҫине пирӗн куҫа уҫни сире вӗрентӳҫӗсен шутне те кӗртме пире май парать. Ну, чӑннипех те чи малтанах ӗнтӗ каласа парасшӑн тав сӑмахӗ ҫак выставкӑна Шупашкара илсе килсе пире кӑтартнӑшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Сергей Рябчиков.